sek aw le. Ta le Pu Suan Kim ken zong question khat hong dong ning e. Kei bel nai ngai hi lam hi dan a. A lam bel ka theih tam khol lo, kei veina maw, kei ukna khat hong dong ning ina, kei lunghimawhna. Zomite laka maw, a fake account tawh hi dan a mi ko ziahziah mate, a na mu om lo a kiko ziahziah ci o maw. Tun pen fake account zong hi nawn lo, real account pana zong personal attack kibawl ziahziah. Hi dante pen ei Zomi lak beka om maw, ai kei leh Mangkang hi dan a, Mangkangte lam khawng ai zong, Falam Halkha lam khawng zong hi zahta a suksia uh hia? He, suksia mah. Mi zong na suksia lel maw? Ka laisai mi zong kiko ziahziah ei. Oh, hi. A hiang tua Zomite hong kido dan bel themcik suk zaw deuh le kilawm maw? Mi a te pen amah, mi a te pen a kido uh ciang vua a thu tawh kido e. Ai kei le a tuamtuam solid reason tawh kido. Ei Zomite a pen kido cianga pen evidence ai kei le support evidence source a hang taktak lah theih ding om lo, tua pen kido, tua pen zuau. Tua hi ciah tua hanga khat veivei Zomi support tena Zoland pen zuauland a cihcih uh pen zuau dana khansa lo a genna uh. Ken bel zuauland ci lo in, ken bel amah mihing pen gia danin a hianga tuvun puan dana kisilh nop hun om. Tua hun cianga mipi mai-a pen tuvun puan a hoih thei pen silhin a hianga fake account cianga gia puan silh. E tuna sawlam cianga tua teng khempeuh pen kisel nawn lo in deihtaka kinuai ciatciat. A hiang tua pen thu tawh pai-a kinuai hi pah leng phamawh lo, kinuai ding mah hi lel. Kidem ding tua pen a ngeina. Ahi zong pasal vai lo gamtatte gamta lo ding. Gentehna pasal vai lo a uang lua, a kisai vet lo ci khong gamta lo ding. International norm, rule, tua dan ngeinate pen zuih bel kul. Mi bel kinuai lua e, ken te tun gen a US khong a zong nuai cin ma kinuai ngiatngiat uh hi e, amau zong debate khong a zong kinuai ngiatngiat. Primary a zong deihtaka kinuai, party a chinchin kinuai ngiatngiat. Ahi zong a, amau a man ciang bangci a, a kihophial uh zong party khat eina tawh na sem khawm veve. Tua dan a tun zong Zomite bel i hai dan. Tun gentehna CNF le Zomi kikal lian bang pen Zoland le ZRA kikal hi peuhmah lo. Pawlkhat ten minam vai cia ka gengen pen a heu bang suak liang. Hih pen minam vai hi kei hong ci nuam mai ve bang. CNF ten Zomi teng nuai pen minam vai hi kei a cih laisia uh, a bil uh, a ngaihsutna uh, a khuak uh kihong lo. Tun nidanga Zomi a ci lo ten tun Zomi hong ci ta. Zoland pen a movement masak uh pen nui uh bek a gen ahi ve ua. A hiang tun Zoland pen nui uh bek hi nawn lo, minam vai hong lut nuam ahi ve ua. A tawntunga CNF te pen minam vai a ding ahi ve, nui uh a ding hi lo. Nui uh a ding taktak hi leh sum million tampi a ngah sunsun uh sawm a khatte, pastor minthang tampi takte a lu kei uh, tua sumte khempeuh pen nui uh a vei uh leh nui uh a sum bei ding. Ahi a sum beinate uh pen Zogam a hong bei to ahih ciangin tua pen minam vai hi kei na cihcih lai uh pen, a cihcih lai uh pen a pian a piang lo, a paipai uh hi mai. Ok, tun bang ei bang hi leh maw, nang ahi zong kei ahi zong i vek a i thuak hi na, hi na Photoshop khong tawh e, i muhcil bang bel i khasiat bang suak e, tun bel ei bel a yi khun thu ta ci pak o maw. Tua nante pen e, bang cia na mu a, tua nante khong pen hi gam lo khong tawh bang khong hih theih om lo maw. No Zomi te bang a internet lam a siam zaw deuh mipil misiam ten bang ci muh na hi vua. No Zomi makaite pen dik lua maw, koi ci dan? Tua lian pen, kei lian bang bel hi information le defamation cihte pawl kei lian bang tua zah pin siam keng in. A hiang a information le defamation, defamation pen internet tunga bullying cih a tuamtuamte pen ei lam pan pen legal issue hi na. Sum bel tam bei. A hiang a poimawh ciang bel hih a kul hun om. Fake account te lel bel tun gen an kei bang nunga kei fake account om in a tuate pen report peuh liang tuate bel man ziauziau e. A hiang tua a legal issue taktak ciang bel fake account te hi lo ding in a openly a maw, identify kici na tua register mi khat in hong nuai le bel tua bel a tua thu tawh kizui a defamation ahih leh thu baseless a thu om lo pi a defamation zumsak nopna tang ngial ahih leh bel tuate pawl bel legal a kila thei ding. A hiang tua lo fake te ciangciang bel laktaksak keng, kei bang bel naupang vai sa lua ing. Tua pen cihnopna amau tua fake ahite pen mi muhna mi hoih ut in a, a hiang a a sia gen nop tam lua cia fake a kinei hi lel in maw. In tuate pawl pen report leng amau Facebook te nong na khak pahpah in tua bel haksa kei e. Ok, tua le hih piattana hih Zomi lakah ei le ei tun, na gen dan a CNF te tawh kibuai lo na ei kikal a mate a Zoland tawh hih a ZRA supporter te kikal a i buai pen koi dan ciangin a ong veng thei ding a ya. Bangci solution bawl leng ong veng thei ding a lametna. Ken bang ning cih taka a ning ta e maw. Kei ngaihsutna thu nih om. Khat pen diplomatics in, khat pen force. Tu laitak bel ei bel tun i dinmun pen diplomatic a bei pian ta hi na, kiho siang lo nawn lo. Ahi hang, mihing khat peuhpeuh pen tun gentehna mi bang ding a CNF nuai kibel ngeingai. Zomite pen muantak sa lo cia CNF nuai a kibel ai ve. Bang ding a Zoland dingkhia. Zomi movement ZRA ong muang lo cia va dingkhia ai ve. A bai a, tua cia ZRA ten zong tua pen a makai ten thalak ding kisam e. Tua le ei muantak lo kei le ei lam pan bang kisam. I mitipi ten bang deih. Tua zong ngaihsut zel ding kisam. Policy le protocol pen hoihtak et ding kisam. Tua ciang a bang om hiam ci. Mihing pen na hat le ong kizahtak. Na hat kei le ong kisimmawh. Sum na neih pen le mihing pen money talk kici na. A sum tangial pa tun kiren u, masu bang. Nang bang tun sum nei pian ning ci mai o. Tua pen na maitang lian a, na gei na paam lian a mi pen ong hawh peuhpeuh in, ong simmawh, ong gensia liang sam lo ding a hang in a sum in vang nei veve. Tua bang dan a hih galvaite ah pen i hat nak le vang nei. CNF te bang ding a kibel. CNF te Laiholh i pau nop man a a kibel hi lo. Pawlkhat in bel kei hi ven mate. Amau a bangci dia, gamdang khawngah pawlpi gol ta, mi tam ta, nainganzi, Kawlgam nainganzi diang zosa. Tua cia Zomi i hihna nusia liang a, a bel uh bang ding a bel. Ei belh tak sa lo. Tua ciang a lam khat pan i ngaihsut ding pen bang hiam ci leh, Zoland ahi zong, Eastern ahi zong i ngaihsut khop ding kisam. Common grounds i hat khop theih nading bang om. Bang ciang nutsiat theih, nutsiat zawh ding thu bangzah om. Nutsiat zawh lo ding ding koici phisin ding. Tua ciang a tua pen i lak siam kul, i hat kul, a hat hat pen hong paisuk ding. Kei te tun Eastern khawng zong tun hi ci khia hang a lam khat pan en CNF te gensia hi ve, kei bangin gensia ngiat kai ve, bang hang gensia kai am ci leh, CNF a kilam pen, den a gen, Pu Tial Khal te khawng, Pu No Than Kap te khawng, Pu Thomas Thanglo te hun lai ciang pen Chin State kha vai ve. A yang tun pen amau pen Chin ram hi nawn dek suai lo in amau pen Lai ram, Laiholh paute bek kha van, Laiholh pau khempeuh kha va lo in a. Khalkhate kha va nawn lo, Thantlangte kha va nawn lo. A mi a om hang a, Zophei kampaute in thu nei lua. Thu a nei lua ciang mi khempeuh in kham ta e. Ci ciang tua pen tua bang dan a bawng khat sungah gamtatna a lit leh. Gen en tua pen CNF te gengen hi ve. Eastern sungah zong a, Western sungah zong tua bang dan a, cabinet om gige a, bangci dia, dictatorship, thuneihna a tam lak nuam lua ci khawng mate, ai kei leh tua nu fire, tua pa fire ci khawng a om pahpah le tua pen CNF tawh kidang lo ding. Tua ciang a muan huaihuai din daupai ding hi mai. Tua ciang tua pen Eastern zong pen i kipuah ding kisam bang ci leh Eastern bang hi leh sawt lo nai liang sam lo. 2013 khawng kipan ai le tun kum bangzah pha pan, kum 10 val pan tua ciang tua pen policy le protocol a om khempeuh amau sungah om ding ci leng mate. Tua policy le protocol a om khempeuh pen hoih taka zui dan ding. Zahtak ding uh. Tua zahtak vua le a nautangten zahtak ding. Tua kizahtak nam le pen Zomite galkap kisiam khin lua ciang tua pen leadership a hoihnak level kuaman hong nei lo ding. CNF ten kihta lo hang ang kia ba pu tua pen detail siam ding kisam. Lungdam ei, lungdam ei. A tawi le maw, hi dana i thahat loh zelna maw, i guallelh zelna, cipak hong kiko zelnate pen i supporter, ei supporter lam pan zong tampi tak kisam ci leng maw. En koi cia panpih thei ding a thahat theihna nga. Nang bang dana na mu a, ei gamdang a om Zomiten bang cia panpih leng hoih dingin na um a? Khatvei cianga pawlkhat ten supply and demand kici na. A demand te pen thautawi ten amau kisap nei cia demand ngen. A supply te pen supporter te ve maw. Ai hanga tua supply a om leh khatvei ciang amau pen zaknop loh tampi tak nei e. Tua pen mipite lungtang i cih pen tua supporter te lungtang ahi ve. Bang hiam cih supporter ten a kideih pen a zahtak huai leadership. Mite zahtak theih leadership. Khat veivei cianga sik ciang zong a tawi leadership kisam. Makaihna sik ciang a tawi hun ding kisam. Khat veivei ciang ciang duai a tawi hun ding kisam. Ei Eastern pen tun kigen sia pak ni ei. I makaite kei bang ka hawmthawh nang gen pak ni ei. Tua ciang mipite in zong a theihsa hi le. I makaite a diakah Sia Min Thang bang le amah bang Commander in Chief Eastern ah. Amah pen midik lo mahmah hi ve. Aman pen sik ciang tawi thei lo inah ciang duai ai kei leh khat veve ciang tawi lo den kei hi ve. Tua pen tun gal i mat cianga pen tua pen sik ciang ding ahi ve. Gal hong kiap ciang tua pen ciang duai ding ahi ve. Gal hong kiap khat pen va sat gawp theih nading a hang khat zong om lo. Hong kiap ahi cia thu va dong ding a tuamtuam hi ding. Ahi hang gal i matte pen sik ciang ding e. Ei a zong kimatsak tua pen i ngah dongah tua pen push ding. Tua ciangah mihing hong zahtak dingah i gitloh kisam. I sungah gilo ding hi lo, i galte tung gilo ding. Kei pen ei thumang lote a tawsat ding hi lo. Thumang lote thumang dingah ciang duai tawh hilh ding. Thu tawh hilh ding. Ahi hang i galte pen thautang tawh hilh ding. Bang hiam cih leh i mun i mualah na zi na ta hong kibuansak hi lo maw? Na Tonzang bangah Zomi khawmpi pai ding lo pen nungak no unau nih bang khat pen buan zia kibuan tua pen CNF te buan e. Tua ciangah inn sung kiluah kei tua pen CNF te nei nong luh e. Hih US bangah law a iah na inn sungah galkap hong pai leh kaplup ding, mipi in kaplup khuan nei. Warrant a om kei leh na inn sungah mipi in kaplup khuan nei. I gam sungah CNF te kisai vele hong pai tua kap lo. Deihtaka a khauh ding, sik ciang tawi ding kisam tua cia Sia Min Thang bang hi leh sik ciang a tawi lai ding ken kisam zang. Nautangte tungah sik ciang tawi ding inah tawsat ding hi peuhmah lo. Galte tungah sik ciang tawi ding. Tua hi leh Eastern pen khauh semsem ding ci, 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 tua ka gen ciang bang hiam cih leh Eastern pen tua ci kei in cia ka gen nop nai kei na hiang. A diakah ka muh dan khauhsa lo ka hihna maw, kei mimal muhna tawh ka gen hi ei maw. A cian piakna maw, advice mate. Tua kikal inah Pu Suan Kim thugen pen tha kingai hinte khat dena a piasa khat maw. Zam dal a ci a, Zam Rock. Zam Rock in alem 50 hong piak beh, tua kiciang Lawhcing in alem 100 hong piak beh maw. Malaysia te pen thupi sa mahmah ing ei, ei US te zong nakpi takin a hanciam ni ei maw, CK Thang te pawl hong at ziahziah vo, a kal khat sung na sum ngah uh 700 800 om dei cia tua sung pana mate, na mophu tak hong at ziahziah vo ci zong gen nuam ing. Ok, tua le lungdam ei Pu Suan Kim, dente, hih Pi Lulu in hong dot khit ciang ken hih US ah tu laitak thupiangte themkhat dente hong dong kik ning maw. Pi Lulu nang dot nop om le nang na dot hong suak o le maw. Mong kipiate zong gen lai leng message pana hong pia, hong pia pia khat inah dollar 50 hong pia beh ning ci maw. Inah lungdam mahmah ei. Inah ka project khawng uh pen dollar 6,000 khawng bek hinah view sa kingah ziau ding dan hi ei. Lungdam mahmah ei mate, Zomi movement khauh pai nadingin a kizang ding hi ci maw. Pawlkhatte thauvui thautang a ding a zang ngam ngiat lo khawng om mate. Tua ko ka project uh pen thauvui thautang a kizang lo ding a, Zomi movement a ding a kizang ding ahih maninah lungsim lo inah ka project uh hong panpih un ci hong gen nuam ing ei. Inah Pu Suan Kim tungah mate dot nop huai dena Masu tawh kihona ka ngaih cianginah, tu sunga video khat na phawk lian ingin tua numeinu banginah ZRA tenah tua CNF te na hawlkhia mang un. Ko CB inah galkap kumpi na hawlkhia ding, no CNF te na hawlkhia un, ZRA te dual kei un cina deihtaka ong awng mate. Tua ahih leh amau zong, amau lamah zong CNF pen na deih nawn het lo hi kha dingin um kai ve maw. Inah i cih daninah Khalkha khua sungah maw, bang hanginah a santakinah khatvei nong gen phak kik lai ding hiam, request zen mate, a hoih lohna santak nung lama zong hi leh Marate zong lungkim lo cih dan teng khat hinah hih CNF te Chin State ah i hih zah taka i letkhan zawh lohna kei mate, tun amau lamten ZRA hong deih masa kei zong him sam lo ding. A hiang CNF i do pen lungkim ngiat uh cih zen pen mate, a bang hangah hih zah taka kha ti hiam mate, amau CNF te hih zah taka amau zong ei dan mah mudah hiam cih nong gen beh thei pak ding hia? Khatna, i sanggamnu a pen a mi cian kengin ka telkhial kei lamah pen Zotung zong hi kha thei in cin. Nidanginah Zotungte i naupangte pen CNF tenah amau hong deidan hi. ZRA va do inah a mai-a si dingin paisak hi. Ka mel thei uh tua si hi, tua si hi ci-a gen zel ahi ve. Tua a gen lai-a CNF tenah kuamah si lo, ZRA tawh kido a si om kei khawng ci ahi ve. Tua dana i sanggamnu in pen nidang pek pan tua dan a gen hi. Ka gen nopna bang om hiam cih leh, I gensa in dena khat vei ka gensa tun a kitel zu deuh den ka gen kik nop. Hun khat lai in CNF i cih pen Chin pyine sunga om Zosuan Zota khempeuh cover dinga kilam hi na. Pu Tial Khal, tua khit cianga Pu No Than Kap, tua khit cianga Pu Thomas Thang No, hih teng thum makaih ciangciang pen ah Tainza bup kigawm hi. Tua Pu No Than Kap pen amau a na thatlum dektak uh, a innkuan a thatlum dektak uh, thatlum zo lo in ah. Tua pan a Pu Thomas Thang No pen a kimakaihsak hi na. Tua hun sunga tua i gen Sui Khal te khawng i zong in ah, Zing Cung te khawng i zong, Lian Mung Za Khong te khawng in ah zong, Cum Awi te khawng in zong idea hong tho uh in ah, tua pan ah amau bawng thupi zaw deuh a kisa tengin, a diak a minsen lo leng, Za Khong bawng zaw deuh te na nak tak kial len uh. Tua let khit uh pen tuna kum a 10 val thamang pai ta in hong hat sim veve uh. Tua pen amau tua Za Khong bawng i cihte pen Khalkhate hi lo. Thantlangte zong hi lo. A yang Thantlangte zong kici thei, Khalkhate zong kici thei, ahi zong a diak a tua sungah pen Zophei tam zaw. Ka ca Zophei a tam zaw ku ciang ua Malaysia khawng a zong CRC cih, kei bang Malaysia pan ka cia, CRC cih leadership nuai ah Zophei hat zaw den aih ciang ua a dangte heh ahi ve. Cih khat. Tua pen amau sungah tua buaina bel nei uh. Tu laitak bang hileh amau CBC cih na, Chin Baptist Churches USA cih kipawlna in ah CBC cih min tawh sum pen million 12 bang a ngah uh hi na. A na lu ciang ua amau kiang pan a Reverend Van Bik hun pan a hi na, tua Reverend Chiau Lian Thang hun ah piahtana hong tungto in ah, a khat pen kei hun hi kei, ama hun hi khawng va ci kei in. Tua sumte pen CHRO, Chin Human Right, Bawi Lian Mang tungah ki-ap hi na. A CNF te taktak tungah a van le a bangte et theih ding om ngiat lo. Tua hi cianga pawlkhatte Dubai a mang, pawlkhatte a tuna man ma kithei lo, a sung va ma kidong zong nawn lo. Tua khawng tawh zong pen amau pen CNF a cih limlim kham ta uh. CBC zong pen mi tampi takin seina uh, sum a makaite tungah maw, amah sum mawk bei na, thu dong ding ci leng lah, Van Bik hun lai hi, tua hun lai hi, tua hun lai kici a ci amau buai dikdek uh ci. Tua neuhneuh teng tawh hileh tunai ah CB kici te na, AA te makaihna nuai ah maw, Arakan te makaihna nuai ah CB in zong miuh teng taipawi a bawlbawl ciang vua, Khalkhate bangin ah CB in ah Khalkha a teng khak ding lau tai ciang a, hi veve, CNF ten lah ZRA bek dodo lel hen la, na do phot hen. En CB tawh CNF, CDF Halkha in ah Khalkha la ni a ci liang uh om hi kici. Gen omna hi CNF leadership pen kikham mahmah ta maw. A hiang bang om hiam cih leh a hat nak uh leh mi nong pom ding hi mai. Tua ciang tun Eastern zong tua bang mah hi lel. Mihing pen i hat nak leh i policy a hoih a damdam a i paipai zawh nak leh pen mi nong bel. CNF bel a hat lai sia kibel lel inteh. Ahi hang amau zong bel nak buai mahmah ci. Min bel i gen tua den a i gen Mindat cih khawng leh Matu, Mara, Kanpalet cih ten bel CNF pen kham mahmah khin. Amau Zophei lo zaw deuh, Khalkha le Thantlang in zong kham khin ta. Ahi zong a hat lai sia bel lemlem lel unteh. Tu laitak bel buai mahmah maw. Lungdam ei. Vak nopsa i ngei mate. A diakdiakin thuman thutak tawh i din kei leh a tawpna a bel Yoma Empire zong kitam mate. Ina Soviet ပြည်ထောင်စု zong kiukue. Ina thuman thutak mah tawh Zomite i dina minam sum le pai kihel loin minam beh itna le gam le lei itna tak tawh i din kei leh ei zong kiamkiam mai thei maw. Tun CNF te zong a sum 12 million teng bei. Ina mipi tena CBC zong um zo nawn lo ahih leh amau zong mipi lo tawh koici kalsuan ding hiam ci CNF te mailam ngaihsutsak leng lim ci nawn het lo cih kimu thei mate. Ina ei zong i Zomi nam sungah mipi support i ngah nawn kei leh koici kalsuan ding i hiam cih ngaihsut huai. Mipi support i ngah theih nading ina Zomite koici bang ina kigawm khawm thei ding hiam. Hi a neu pen pat khat in thu hong sun le kingaihsakin a gol pente thusun zong ngaikhawm thei lo ding i hi hiam mate. Bang hang ina CNF khong do khawm thei lo a, bang hangin ah ei tutan i Zogam sungah tualgal om lai ahi hiam? CNF mah hoihsa ngeungau lai ding i hi hiam? Na i tu i tate hih zahtakah a si a mang a tamna kuate hang hiam? Mipite in ah ngaihsun ngiungiau ni, kua hong pattah khial hiam cih ngaihsun in ah mipite uthuai nawn lo hi mate. Zomi a it taktak, Zomi le Zogam a it taktak kuate hiam cih ngaihsun ngiungiau le hang, Pasian ei lamah hong pang ding a, thuman thutak khatvei ciangin ah leitang panin hong pokhia ding a, Pasian in ah ompih ding hi lel. In ah khatveivei ciang thuman thutak lamah i om kei le bel a manman mate, zuau khat puak ding, tua i zuau i sel nading ah khat phuah beh ding, khat phuah beh ding, zuau bekbek tawh kidim ding mate. Ahi hangin ah ei i hat loh hang thuman khat na dinpih leng Pasian hong dinpih ding hi lel ei cih khat. Tua khit teh tukal sung thuthak khat, zan ni maw tuni maw khat hi mah hi lai in teh mate. ZNP zong, dena zong tawmcik khat bel na gen khin ung in, hiang ko zong numei ka uh teh mate, ya, Pu Kim Pu om in ah ama muhdan khat dong ni in ah, i Zomite neih ZCD hi ta le ZNC cihte pen i lungsim ah, i kam ah suai mahmah mate, nuamsa ngaungau, i zak ciangin zong kamkhum ngaungau hi mah ta se le kinei nawn lo mate. Tun ZNP party siau cih khat za ing in ah, tua pen Zomite mailam dingin nang muhna le nang sandan tawh a hoih mah hiam, bang hang ZCD om nawn lo hiam cih mate, mipi in zong kitel cian nawn lo ahih manin ah, i hih Zomi National Party mate, hih a om pen Zomite mailam a ding a hoih mah ding hiam, koi lam ah hong paipih thei ding hiam, nang i upmawh dan mate, nong gen thei lai ding hiam? Tua lian pen thak lo mahmah in maw. Amau i ZNC ci nei ua. ZNC. ZNP maw. In Zomi National Party. ZNP. A kat kei ngaihsutna bel gen kua tengin ran hiam thei keng in a hiang Doctor Vung Suan Thang a pa ding kisamsa in. En tua pa ding kisamsa in. Tua ciang, koi til ran i thei keng in Pu Pu Thang te khua pa tam bel thei lian keng in. In ka gen nop a bel. Tua dan a a om ciangin ah kei deihsak a Kawlgam ah koici kiran thei keng in ah US diak a bel electoral college kizang aih tawh kizui a pen independent tuamtuam tam ngah khol in Kawlgam ciang a pen multi party kizang in ah multi party a kizat ciang a pen hi zia zua veve tham in ah US bang bel hi zia zua vet lo. Tua khat om in tua pen multi party ahihna sung uah ama primary a nei tam thei keng in ah ahi thei leh ZNP in ah primary cih om ding in ah tua ciang a national cih om le hen lai maw. Primary cih ciang bang hiam cih kei deihsakna a om thei le maw. Tua dan a system a kilam le primary a pen amau sungah a support ding va zong ding in ah ko tun mel suai ding hi ung va ci ding uh ahi ve. Tua ahih manin ah kei tua mun a dem nuam ing, tua mun a dem nuam ing ci amau pen a sungah kidem hen lai hi leh tua a dem nop tek uh a sungah a dem khit uh ciang tua mite a sungah tua ZNP sungah amau lak ran nopna taktak gentehna in khat in ah a Thet Hlutdaw khat in ah, Au Hlutdaw ran ding khat in ah, Chin Pyine a ran ding ahi leh tua amau ran nading tek uh maw, a ran nopna tek uh a sungah kidem ding. Tua a sung mite i deih teng lian mah paito ding in ah tua pan a amau ran a dem nopna na va dem leh tua dan lian in pai le bel tua hi leh minam bup huam ding maw. Tua lo tua bang hi lo ding in ah amah ZNP ci a, tua panmun ah ran dingin, tua panmun ah ran dingin ci a minsiat piak kul pah ahi le bel tua bel mipite thei lopi in hong ran le zong pen deihzah a awng min lo thei maw. Tua in tua hi ciangah hih US ken bel ei US ah kei bang hi le ka neu lai, Kawlgam nei ngai tam tel lo ka hih ciangah tua hanga tua banah ei neu lai khawngah Kawlgam nei ngai hi la socialist ahi ciangah tua pen socialist sungah pen hih free and fair election om ngei lo maw. Tua lo tu laitaka Kawlgam i naingan yi nget zong pen free and fair election bel hi lo. Hybrid regime kici in ah democracy dan tabaw bek in democracy taktak hi lo. Ahihna lakah a lem liai le bel primary nei leu tua deihsak i ngei cih khat tua ciang hong gen thei. Tua ciang ei mipi lam pan bel panpih theih liai ahi nak leh i nam a zuan thei ding, a phungvuh ding kipawlna cih lam limlim pen i panpih ding kisam sa ing cih tua bek gen thei ngei maw. Lungdam ei, a ngah cih zong hi nai lo mate, siauhtha, naingayi party siauhtha, siau cih ciang hi phot ei te mate. Ina den a na gen na laka, lai a awk man, kei kiang pan lai a awk man hiam thei kheng in, kei ina Pu Thang le kua ci pakna le na za kei lian ing ina, a min na lawh khat pa le deihsak ing na cih khat. Aw, ka Pu Thang pa maw pa lo thei keng ka cih mawk hi maw, kan amah ka theih khak amah ka gen pong mawk hi na. Pa ding a ka deih bel tu laitak a Chief Minister maw. Tua pen in zong a ranking tua pa le tua pen te pawh mawk cihna ka cih nopna Kawlgam a ding a a kitheisa te hi leh. A hiang ka genna a sung a kidemna om le deih kai ve a sung a maw. In-house. Primary a cih pen in-house kidemna hi e, inn sung a maw. Party, tua party a pom theite sung pan a amau dem nop ta te kidem ding, tua a sung a vote khai ding uh. Tua a ngahna tek a ran lian ding. Tua pen hi America tua kizang. Tua do multi-party system te a bel koici kizat cih tam tel keng in hun beisa, Kawlgam nainganyi ran dan bel tua zah pia tel keng, Kawlgam bel democracy taktak hi lo maw. Tua in amau a lemlem dan hi mai lo dia maw. Ka telkhialh kei le nungkum lam khawng zong ei a sungah party sungah kidem masa mate, ZCD bang ina. Tua dana kidem le zong hoih kan mate, kidem masa ina i ngah kei le i khasiat kei le i minam lang bawl lo ina mate, kei tam tung nai lo hi, kei tran tung nai lo hi cih dan ina i ngah kei khak le zong thuak siam tek le hang i minam kipumkhat nading ahih nak le, a gua, bang ei a le mataya takin a gual tung tuang nuam deuh om se kei ina i kipumkhat nading ahih leh kei tawm bei ka ngak le ngak lel ning ei kici thei tek le hang hoih mahmah ding hi. Minam a it le nainganyi sem nuam ten ong ngaihsun teu ta un ci. Hin cia ina tun masu ina, comment khawng maw, sum khawng maw ken thei lo a gen nop khawng om hia? Sum hi comment ang lut behbel mu nai keng ina maw, tuang star 1000 valte beh i simsak zel aih te mate. Star zong sum mah maw, sum mah i te tua teng 1000 val a pia teng simsak ning ina. A khatna a ngah tuni Benjamin Kim Pu in pen 5500 pia i maw, aman a lei ciang dollar 100 bang hi ding ahi ve. Nakpi takin a lungdam, tua khit cianga a nihna pen GS Khai 2500, Ciampel Lo Mang Bem ci 1200, Hau Sut GN bang bel live a kipat lian ang pia in a min ciamteh ngei bangmah zong kigen nai lo maw, 1001, Kim San 1000, CK Thang ciang simsak ni 500 hi na, CK Thang i zong piak beh lai le maw. Tua hi na Zomi Movement Power ten bel live ka khauh ciang star zong hi dana khauh pai mahmah maw, hi pen a tawm pen dollar 100 kim bang a kingah hi ziau ta maw. Tua hi na tua teng khempeuh zong fund sumah a pai hi, na na meksak ziahziah in cih zong gen nuam i ngei maw. Tua le Pu Suan Kim dena nang a masa lamah nang lap lo na hi te maw, a masa lamah banga real account cipak ni hi, a pil pian dinga a kilawm tangval khat bangin Zomi Women Power pen ko min lian tawh attack ong bawl maw. Zomi Women Power pen kisam lo hi, a sep uh om lo ci dan khong om aih teh. Nang e Zomi Women Power pen bangci a nong mu a, tua khit ciang Zomite a dinga kisam na sa hiam? Om kei zaw leh lem zaw dinga na um a, ko hi dana ding suak ding thahat semsem leh khoih zaw ding ci, a mu maw cih khat them khat nang muhna maw, ko le ko ka kimuhna bia, ko le ko bia hoih e, mihing cih bia ei le ei kimuh ciang hoih ina. Outsider pana koi cia ong view na hiam cih khat ong gen, nong gensak thei diam? Tua le kong dot nop masa tua ka dawn ma. Tua ong taih pen in-house, inn sung lam pan maw, ai kei le outsider. Outsider Zomi sung veve na hiang a, hi Zomi movement a langpang lam maw, Zomi movement panpih lam ci tua thei nuam masa ing. Amau pen Zomi women movement pen langpang ci leng la ut het kei uh na maw, Zomi mah hing bel ci na. Tua bel ei sung bel hi lo suak pen maw. Amau tengin share ziahziah tua nga Zomi khangno mipil khat dan mah ai teh. Tua i cianga amah zong i respect na tua ong gen hi zaw i ngei maw. Ok. Ong dong hi zaw. Tua i le Zomi movement a langpang khat ei le bel aman ong do ding pen ama mawhpuak e. Bang cia Zo movement langpang limlim ai cianga. Tua cia papi kipawlna in thu a gen zong aman langpang ding tua pen aman na sep. Nupi kipawlna in thu gen zong aman langpang ding. Bang hang hiam cia aman Zomi movement pen a deih a kinei hang deih lo ai cianga. Tua cia ama i gial pen a gial ngei a pai kul e. Tua i kei le a gial man lo suak ding e maw mah. Ci cianga a lungsim man takpi le tua pen movement, Zomi movement deih lo kha cin. Women power ci khong, ZDF ci khong taih kei le amah a lungsim man lo suak ding. Tua cia amah na sep a sem. Ai hang, i mangngilh ding ka dah khat bang om hiam cih leh, tu laitak lianin Zomi Women te pau kei leh suangte kiko ding ci ding hi a, ahih kei leh naupangte kiko ding ci hi a, khat teitei a kipat kul veve ding. Ci khat bel tua bel kei muh dan ci ciang necessity. Mangkam a necessity a cih ciang a pen cina in a zatui nek kul e. A damten zatui ne lo e. Tua ciang hih Zomi Women pen a poimawh man a pau e. Tua ciang tua bel Zomi movement, Zomi cih tun gentehna in Lusei i cihte maw. In tun bel Lusei kici kei in a, nidang a Tripura ten amau pen Kareta ci ahi ve. In Kareta ci hun zong om. Tua ciang eite in a amaute pen Duhliante kici ahi ve. Tua in ko Gungal bang pen eima pen Malte teng masa, tua ciang Duhliante teng in a, tua ciang ei kiteng, Teizangte kiteng ahi ve maw. In tua Duhliante i cih, ahih kei leh Kareta, Tripura ten Kareta a cihte, ahih kei leh tun Mizo i cih, tua ten a bang ci hiam cih leh a gen ngaungau. Ei pen a diakdiak a historian a minthang mahmah tun kum 84 khawng pha in a, teci tak a tei Pu Cawng Kung a cih khat in a, a gen pen hoih ka sak mah bang hiam cih leh, Zosuan Zo nahthak khempeuhte a ding a i khua a dam lai lak a, a kiteng suak lak a Mualbem pen upa pen hi, kum 1000 bang pha ta hi ci ve man maw. Tua lo a kiteng nawn lo lak ah Geltui, Cimnuai, Cimnuai Geltui pen Zosuan Zo nahthak khempeuh ding a i Eden hi ci tak ngial e man maw. In ahi zong tun amau pen a khuate uh i sanggam Paite te ci un maw, amau bel. A Zomite zong a ci hun a, min Paite zong ci hun a. I sanggamte pen a omnate uh pen kisawt teng lo ci tek gawp ta hi ci. Thinopna ka gen nopna, tun ei pen upa pong in a, a hiang a i hat loh det kei pen bang hiam cih leh, thukhual nuam se lua. Tua ciang pen hat masak kisam. Thukhual kul lo. Tua ciang en pen Zomi Women Power in zong gen ding zah gen ding, nuai ding zah nuai ding, hong taih om le kihtak ding bangmah om lo cih khat tua pen. Kei bangin Zomi nupite pen tha pe ngiat, panpih ngiat. Tua hang a nong sap ciang vua i lei khawng bang a an pipi ang kilut gawp hi tai ve. Lungdam lua ei, lungdam lua ei. Hih dan a maw bang a, Zomi Women Power title tawh amau at lian in a kishare ngei ngai ciang a, en zong hih teng pan a i phisin kik na hi e maw. Kisam bang a Zomi a tamzaw in kisam na sak kei uh le ko zong tawm mai thei. I ngahna om lo mate tun i ta teng, i nasep teng kinusia a, a kipang kei hi na, ngahna om lo, a kipeisat vive, a no hi ta le, ZDF te hi ta le mate a kuamah peuh. Zomi Zogam i vei man bek a, Zomi movement i pan, i pom tentan ma a kipia khe ngei ngai. Tua pen tu laitak lawlaw se i ngah pen bel ko thuak ai ve maw. A Zo, ken bang i sanggam Zote khawng nong ko khawng bang poisa khol lo, phisin ngei khol keng e. Na thei a, i muhna kibang lo thei ai ciang a. Tua Zomi chinchin in ong hih ciang kei pen bel ngah lo e. A bang a Zomi chinchin i sep la Zomite a di a hoih ma sem hi a cia bel numei khat hihna tawh maw, no pasalte bel picing uh cia. A nang hi ta leh, ka lawmpate khawng hi ta leh, dawngdawng kik lo hi den kei pong mawk in a, ei bel ki-om zo lo in kidawng kha zel in a maw. Tua in a tu laitak i ngahna pen bel ko thuak hi phot ai ve. Tua in a tuate pen cik hun khawng ciang a ong veng thei ding hiam cih bang kei bel a ngaklah mahmah hi ngei maw. Nang koi cia na mu a, Pu Suan Kim? Tuate bel, amau a dam lai teng uh tua dan sem ding uh. A dam lai teng uh. A zenzen a eite thanem le hang maw. Zomi Movement, Zomi Women, ZDF, a tuamtuam ZPCC ai zong, We Love ai zong. Ei i thanem le amau a lungdam. Ei i tha le amau pen a awng awng ding uh. Bang hiam cih leh, David pen a tapa in a langpang in a, Absalom in langpang in a galtai ve. A galtai laitak a, a na ui ko, ak ko, ak ko ziahziah om e. Ai a gal zo ang ciah lian ciang bel a mai a bok pah lian e. Tua ciah tu laitak pen Zomi ong kinuaisiah nuam a, ong kinak do mahmah laitak hi in a min ong ko ding ahi ve. David bang a gualzo a i ciah leh amaute pen na sip ding uh. Ai ang David i bat kei a, Saul bang peuh a i tuk vaivai le bel tua bel ei bel kuaman ong phawk kha lo ding maw. Tua i ciang a bang hiam cih leh Sia J.M. Pau Pu in a a gen thei. Tun bel aman a na gen nuam tam bel thei keng in a, Zomi Innkuan ZIOK a secretary ka sep lai in a, chairman pen Pu Vung Gen Mang Sia Mangpi hi na ko gel. Hun a Sia Jem Pau Pu tutpih nei kai ve ua. Tua le i minam in bang dinga thau kisam hiam cih thudotna ka deih cianga, aman kong dawn din dan ding pen tampi tak dawn thei in cin, ahi zongin ah necessity evil hi ciang dawng ngai ve maw. Tua dawnna pen nak bun mahmah. Cinopna minam neuten thau nei kei leh nam beh cimang thei. Tua hanga thau kisam e. Tun tulaitak mah Kawlgam kisia cianga tua pen nam cimang om thei e. Iraq gam khonga nam cimang dekdek om e. ISIS te na thah lupmang dek om e. Tua pen amau thau tawh na kiging het lo. ISIS ten delh ziahziah e. Tua dan mah tun Zomite zong ei a mi a kitam hi na, i tam hanga hong khen kawikawi amau zong maw, i pau tawh kizui a, khuapau, khaw awkaih tawh kizong khen kawikawi na, ISIS te bang lian mah CNF ten pen hong delh e. Tua pen thauvui thautang bek tawh tulaitak nan hun. Tua ciang Sia Jem Pau Pu in a gen pen necessity evil. Thau tawi pen hoih pen hi lo. Thau mai a gam zong kilam pah tuan lo. Ahi hanga hong kinuai ding ciang i dal nading kisam, tua hanga kei bang kei na thau ka lot pah ziahziah lo hang lawng thum lawng li om pen a poimawh pen poimawh hi mai ve aw. Hi mah ei, lungdam ei, i vekin ah ei teng bel a kibang hi na, mate khat veivei ciang kong numeite bel bang a, i lungsim pen kitheng kha lo thei zel ei ciang a. Tun mah hi dan a kisia gawp ta ci bel Tulsa sung a bang pawlkhat tawh. Hi dan i kisiat gawp hang a a metna om ding maw? A tawlnai i bang man zenzen leh, Kawlgam hong suakta hi photphot leh zong hi lam a teng hi dan a kisiat gawp ding pen i sum lua tam ci khat bel ngaihsun kai ve. Nang e bang ci muhna hi online war ci o. Tun bang deh a kivik ziahziah hi ta maw kai cia maw? Hih Kawlgam hong kikhel ding, ei teng kisiat lawh lel ding maw ci khat nang bang dan a na mu a, hih tawlnai hi tungtawn a maw? A kisia ngei lo mi tampi tak kisia ngei ngai ta. Tua bel tu le tu in lemvat kenteh. Ka gen da. Amah hih Zomi i cih pen ken a Chief Minister Pu Lalduhoma in a gen den. Zomi, tu ciang Pu Si Chawng Kung a in a gen pen, en Mizo i tel pen a man mah hi veve hi a ci. Zomi i ci zong, Mizo i ci zong a nih a man hi na. Zomi na ci zong man, Mizo ni ci zong man. A nung le a mai hi lel, gentehna tun Zotung kici om ahi ve. Zo hi na tung, tua pen minam ahi ve. A mun mual zong kici thei ding e. Laizo, Laizo i ci ciang Falamte hi na. Bawmzo i ci ciang a Falamte mah hi na, ei a nga Chittagong ah Bangladesh a om ahi ve ua. Tua dan a Zo min pua tampi tak om e. Bawmzo, Laizo, tua ciang a Lai le a Bawm pen a mai a om e. Tua mah bang Zotung, Zophei a ci ciang a, a Zo pen a mai a om leuleu. Tua dan a ahi kawikawi lel, tua pen Zomi ci zong, Mizo ci zong a kibang. Ahi hang a Mizo cih na sung a pen ahi le bel amah pen language hi, lingua hi, a pau tawh kisai a pen Mizo Duhlian pau pen kizang khin ta. Tun ei Zomite na G group zong kici in maw, G group ei lam a tam zat lo, G group lamte na pau khat i lap toh kul e. Tua i lap ding pen Laiholhte na sa lua uh. Ei a mi tam zaw, amau mi tawm zaw. Ei amau zong nai ngai hi, ei tawh kidem den. Tua i lap zawh khak ding a lau man a tun ei khen ci tang khen. Tua ci campaign, Doctor No Kham in a dam lai a gen den. Campaign kul loh de pen a kitam pen, a kihat pen ahi ve. Ahi hang a, a Laiholhte na hong nuai dei kei pen bang hiam cih leh ei a pen common language mun khat ciang, vai khat ciang a, a lem khak ding a lau. Tua khi tawh Zogam sung pen hong kitok ahi ve. Tua kitok pen mi tampi takin tua pen en siam lo, ahih kei leh en nuam lo in a, hih Zomi identity, Zomi movement a omsa pen a cimtakna uh tawh langpan kha uh. Tua a langpan khit ciang pen thakhat a kikhel kik vatvat thei lo e maw. Kingal hapak pen tum kik nuam vatvat lo, pawlkhatte sihpih ding, pawlkhatte buaipih ding ahi ve. Ahi zong a, tua pen i pan loh phamawh, i dian loh phamawh, i hun loh phamawh. En hung kei leng mailam ciang zong khangsawnte na hung zo tuan khol lo thei. Tua hang a hun suak limlim a kul hi mai. Baih bel baih den kenteh, nuam zong nuam den kenteh, ko zong kithuak mah inteh, fake account tuamtuam zong om mah inteh, ahi hang i hat nak leh damna mang lem toto ding ci khat maw. Tua le na gen dan a bat le bel ei Zomi pomten la pom tite ding, Zomi langpangten la hong langpang veve ding. Hi photphot dan ei ve maw? A thuman pen pen in. A yang tua lakah ka gen nop kiau khat bel. Mi a kihei tampi om e, gen den tun Zoland sung bangah. Sanggampa sum bang maw? Ei kiang ang lut. Tua ciang ei kiang pan amau kiang lut nuam zong om kha mai ding e, gentehnan Sia Minthangte khawng ai kong ai kei le Commander Neuneute khawng zong a thuak la a tai zong na om kha maimai thei ding e. Tua bel a hi kawikawi thei mah. Tua lakah mailam ciang i hat nak le Zoland zong hat mahmah takpi nak le mailam ciang Zoland zong Zomi panpih sih panpih zong piang thei veve. Tua i ciah tua pen i common ground pen i etsiam ding thupi mahmah. Tua a kawm lakah tun gentehnan Zoland khawngah a support mahmah gentehnan ka lawm Zen Khat Suan bang maw? Amah pen Zoland a sih panpih ei ve. Amah pen Yahweh hi lai inah, Yahweh ci cianga hi ei Christian dan hi lo. Amah pen Lai Siangtho lui teng bek kimang hi. Messiah pen bangci dia, no i Jesu pen Messiah hi lo a ci pen ngiat hi na. Zoland pen a sih panpih, amah zong luite mai ve. Zoland pen a sih panpih. A yang a CNF tenah a ban a ban a Zogam hong do to hong sim to ngiatngiat ciang kei hong hopih kei ta na lawm, ka Zoland panpih pen a tu laitak ZRA pen Zomi movement ah diangsa zo mawk ing inah Zomi ka pan kul ei ci mai mawk ei ve, amah zong India nam hin maw Zen Khat Suan hinah. Ka gen nopna ka sangkahpih ka classmate ngiungeu hinah tuni sim phial bang kiho kai ve maw. Ka gen nopna a man tua pen gen kha et keng in ai zong ka gen nopna heh lo ding cih lamen kai man a gen kha ing inah, dong kha masa keng in tua bel. Ka gen nop thupi pen bang hiam cih leh i picin a zahtak taka i om leh hong kipel ding. A masa tua Zoland sungah a dikdek a online ka kihopih te tun bel a min gen nawn kei ni na. Online ka kihopih te, kei mimal tawh ka kihopih ngetnget te bang dinga ZRA panpih nuam lo hiam cih leh Zomi a muhdah man hi lo. Zomi ki-it lua. A hianga ZRA sungah tyranny a na deih tam lua hi a ci tang ngial uh hi. A hiang tuate pen en tuhun kala pen tuate pen a veka kifix thei zenzen lo maw? Tua bangte pen democracy hunah kifix inah, democracy hunah kipuah inah, tuhunah tua bang khempeuh kipuah thei lo. Tua ciangah i pan ciangah pen a hoih luat mana kipang hi lo inah a poimawh mana i panna tampi tak om ci kha tua zong gen nuam lai. Mite damdam ang kihei veve. Lungdam.